from Sarah English and welcome back to our channel and a happy new year 2021. Yay! Esperamos que se estén cuidando en sus casas, protegiendo su salud y la salud de sus familiares. And remember, stay safe. We are recharged from this break and we're ready to help you learn and practice more English. Are you ready to start? Yes, let's do it. In this video and mini lesson number 8, we're going to learn about the gerund in English, el gerundio en inglés, la terminación ing, ing. Also, by reading today's book with us, you will practice more about this lesson and pronunciation. Let's start. I'm Santi. And I'm Sebas. And this is our channel, Sarah English, donde puedes aprender y mejorar tu inglés. Por medio de la lectura. Oh yeah. Un gerundio es un verbo en inglés con la terminación ing. Normalmente cuando se traduce termina en ando o endo. Por ejemplo, play, playing, jugar, jugando, leer, leyendo, read, reading. Pero en algunas ocasiones el gerundio puede ser usado como un sustantivo o también como un infinitivo. Y cuando es uno de estos, su traducción no termina en ando o endo. Bueno, por lo general es un poco como enredado de aprender cuando es, bueno, de entender cuando se está aprendiendo, porque pues tiene muchas formas de usar y muchas reglas. Pero una vez uno lo entiende, lo cachas de una, papá. De una. Oh, yeah. Nosotros te sugerimos que lo aprendas por medio de lecturas y frases. En esta mini lesson vamos a usar los verbos love, like, hate, enjoy, prefer, seguidos de un verbo en gerundio. Ok, let's practice. Si quieres decir, por ejemplo, a mí me gusta comer hamburguesas. Tú dices, bueno, tú puedes decir, I like eating hamburgers. O también puedes decir, I like to eat hamburgers. I like eating hamburgers o I like to eat hamburgers. Si quieres decir, él ama jugar Monopoly, puedes decir, he loves playing Monopoly. O, he loves to play Monopoly. Yes. Bueno, otro ejemplo. A ella le gusta bailar. She likes dancing o she likes to dance. Si quieres decir yo odio decir mentiras, puedes decir I hate lying o I hate to lie. Bueno, último ejemplo. Bueno, yo prefiero practicar todos los días. I prefer practicing every day. O, I prefer to practice every day. Nosotros disfrutamos tomar masato. We enjoy drinking masato. Yes. Salud. Now, let's finish practicing with the book. Yes. Let's go. Tomorrow. No. Words and phrases. Picture. Photo. Holidays. Vacaciones. Together. Juntos. Grandfather. Abuelo. O grandpa. Grandmother. Abuela. O grandma. Big brother. Hermano mayor. Baby sister. Niñera. Very noisy, muy ruidoso o ruidosa. So lazy, muy perezoso. Love doing things, amar hacer cosas. The Family Photo by Robert Rosen. Look at this picture. This is my family. We love taking holidays together.
This is my grandfather. We love fishing together. This is my grandmother. We love painting together. This is my father. We love hiking together. This is my mother. We love reading together. This is my big brother. We love to play together. Catch up, Tanti! This is my baby sister. She is very noisy. And there is our cat. He is so lazy. He loves to sleep. We all have different hobbies, but we love doing things together. Ahora repite esta lectura dos veces. La primera, lee con nosotros. Y la segunda, bájale el volumen e intenta leer por ti solo. Quick exercises, ejercicios rápidos. Say these phrases in English. You have 20 seconds until I give you the answers. Can you do it? Are you ready? Let's see. Here are the answers. Amamos cantar juntos. We love singing together. O we love to sing together. A él le encanta montar en bicicleta. He loves riding a bike. O he loves to ride a bike. Yo disfruto jugar con mis amigos. I enjoy playing with my friends. En este caso, cuando tiene la palabra enjoy, no se puede decir, por ejemplo, I enjoy to play with my friends. Solo se puede decir, I enjoy playing with my friends. We hope you like this video and our mini lesson number 8. Bueno, suscríbanse a nuestro canal si no se han suscrito. Y bueno, por favor, den muchos likes. Escriban en los comentarios lo que quieran. Y activen la campanita. La campanita. Y recuerden, si quieren mejorar, todos los días deben practicar. Bye. Keep it up. Stay safe and don't give up.